We manzi ubivemwo ibi Mve mu biki? Aba n'abakobwa n'abanya mabibiriya barayataye. Uriko bibaza ko manzi reka ndamuke ubona ari byo. Jewe urazi ko kuntwara. Nawe niwe ngomba gutwara. Hamaranje hamaranje. Nawe niwe ngomba gutwara. Jenzi ngo arasenga juno munsi ndamutinga mpaka. He, ku mahera yiwanje jewe ju pasiteri afise je ndabura buno munsi. He, je agomba sawa kungana gute? Je navana ngaha ku mahera yiwanje je pasiteri je twayoragurana niba afisina. Pastor, bite? Sawa. Urakomeye pasiteri, ndababwira ikintu kimwe: jo abana biwanje bariko bahara amazi ku mahera yiwanje. Bariko bahara amazi? Amazi. Umviriza wa indero awayitaye. Umaze kumva jewe mvuye mu rusengero rw'Imana ukamfata nk'uko, vraiment wiyumva iki wewe? Pase, ndakubwira ikintu kimwe: je ku mahera yiwanje uriko uranyishura inyishu nk'izo. Umviza, ndakubwira ikintu kimwe: jewe sizwe amavuta y'Imana yamwemuye, niwe wanyatsiye wewe woshobora kumbwira uko. Ndakubwira ikintu kimwe, amahera yiwawe je ndayazi. Pase, ubiza ndakubwira ikintu kimwe, sivyo? Yego. Wewe nta nibura umugabo, je nawe ko uriko uranyishura amahera yiwanje. Umviriza, ndakubwira ikintu kimwe: je amahera ndayafise. Ndayakeneye. Ndayafise, ari muri ririmi kashi. Niwaje kumpenda kugira ngo yaranguze imigambi yiwe y'urusengero. Y'urusengero niba rero. None iryo sengero bibaza ko ari Shira aje niki? Umviriza, amahera ndayaguha. Ari he? Ndayaguha amahera. Pase, je ntituvana mpaka. Eraba, jewe ngiye kurotira amafaranga kubera ibintu vyari mikashi ubu vyamaje nk'ibihagarara, mugabo babihaye amasaha 3. Ivyo inyoza amaso nimba ariko yamyori uri imbere y'urusengero jasuka. Ubu rero ubwo mumara wewe ho gihugu tuge urotire. Imbere y'abantu. Umpe. Umviriza, hariho umuntu uje ngoma ace kuraba harya ameranye mu 300, ahubwo wewe uze kuza usanga muhira. Wende inyuma yiwawe ho gihe tujane. Gusa Kuba muze wimyoza muraraba amaso. ukuntu namba atandero mumwe mufise. Je ndakuriye amahera, je ndi umukozi w'Imana, ntiwanyubahuka nk'uko je nobwira n'Imana we ikagufuta mu gitabo. Ntaco musigaye murya amadeni y'abantu mugaca muja kwinyegeza mu vy'Imana. Ahubwo wowe nta n'indero uba ufise. Nta- Ahubwo ngiye kubwira Imana we guhashagura inkoni. Nta kibazo, Ndakubwira nta ikintu kibazo. kimwe, namba ugomba ukina n'Imana ugomba ujye umuravyo w'Imana. Ntaco, twarabamenye. Amarero ndaguha, ubufaranga bwawe ndaguha. Wagiye jana inyuma. Ah, toka. Ivyo ngo mwifyuza amaso gabasha musigaye murya amadini y'abantu mugaca muja kwiyegeza mu vy'Imana. Uyu munsi twafatanye. Nzi nawe nzi guzi gusenga, urakomeza gusenga ndayibagire ndi inyuma. Ntituvana. Urambona jewe. Jewe umugore n'abana ubu batise umukanda amahana yahaye pasiteri turi kumwe. Je naburofa numaco mnema gucuma ku Mana ku mahera yiwanje. Umviriza yewe, naciye mw'isoko, hari ibintu ndiko ndagura, amaseza yamenanye. Aisha, unangaye? 400. 400 yose? None. Aha nangahaho? Intore n'200. Intore n'200, magi? Magi n'200. None izi ntore ko zimeze uki, zizoba ziryoshe? Zimeze neza ni Reka manze mu njuru, ndaguhaye rimwe ku busa. Rimwe ku busa kubera iki? Rimwe. Kubera iki? Iryo rimwe ndaguhaye ni iry'Imana, ubusa nabwo ni ubw'iwanje. Nagira umabiri. Nkazi noguha abiri cyangwa udutunguru nangahe? Aho ni cyane. Nkazi warakuze bashaho. Urabona ko kimeze neza. Na bahamagara umuntu w'isashi. Shashe urihe wewe? Wishashe zana. Wishashe nyarukana, zana ishashe tuyishashe. Oya, reka, ndatwara mu mufuko, ndatwara mu mufuko kubera ujya ubizi isashe n'Imana iguha amavuta. Isashe nizo mu kuzimu. Nagira ugenda ubinyegeze kugira abantu ntibagutware. Oya, adresa. Ibintu bimeze neza. Hindukira undabi neza, wabonye wambonye neza, waranteye inda, wari uzi ko ataho tuzosa guhura je na wewe, ubu ndagufashe. Vuga pole pole, none ubu uriko by'abantu Urindira mu matwi. Uriko by'abantu bo mw'isoko ariko nahenze kuronderera, uca wibaza iki? Ndiko mbwira wewe. Tuvugane pole pole. Ujyane kujyana, nisiwe wemereye gutera. None ikikindi muri cande ahubwo zahagushike kaje tujana nawe. None kubera iki wemeze nkayo gutera utagiye kwikingira? Ntakuze. Wowe nta kiri ufise. Waje muri jangara. Ndakumva tu. Pardo gato pasta. Ubu nawe nibiki? Yasha namuzaho turakwikorera. Urambona. Ahubwo nyimba tugo wamwe nawe toruke. We nawe uje kubyakangahe? Naje mu masengesho. Hama tabi. Nuje twahuriye. Biriza je navyamenye. Ndakumva tanta. Navyamenye twakoresheje imiti ngo pasteur. Ubona ari biki nawe? Kuhahamira. Je none umugutoki. Ngo munabwire ikintu kimwe. Ubu rero mwatumiranye ngo mufate pasteur musenge ngo musoke mumwerekane ko ari umuntu. Amavuta y'Imana je nasizwe. None byo biragusha oya byo birabaraba. Manje murindire gatoya bakobwa. Bakobwa wewe ni umukobwa cyane mukobwa cyane umukenyezi. Umugabo Pastor. Nibiki. We manzu bivemwo ibi mve mu biki. Aba n'abakobwa nahaye amabibiri y'abarayata. Bande stay wawe. Ibi ni biki. Mviriza wewe witwa. None wewe ni biki wewe kuzi uko minduru. Umenga tase nduru. Uranyibagiye. Pastor ibi ni biki. Ubona ari biki. Reka ndakubwira ikintu kimwe. Uri kubibaza manzu reka ubona ari biki. Jewe urazi ko umheranye sivyo? Je nta bibazo. None bijya twumvi. None ibintu muka murajyana. Wacha mahati igihamata. Yari wewe. None ibintu by'abajebe. Umviriza, nshaka ipantaro nzoyikora mu ivyo umwana. Nanjye nzoyigurisha ngura. Inde jewe. Ugomba kuntwara manzi. Nawe niwe ngomba gutwara. Mama yanje. Nawe niwe ngomba gutwara. Twatwese. Yo udushiraye wewe, udushiraye wewe. Umviriza. Urabuze naho urara, udushiraye wewe. Wabonye nawe uri umugabo nka. Wabonye iki tetwambe se. Musigaye mutara amadana abakobwa. Niga ngo mara pasteur. Sungaza aho ndakwereka. Urazana murindire. Uradutwara. Turagenda pole pole. Pasteur, je nakubwira. Je nibihetse. Je wanyi. Wanting.